patrullero van inmediatamente a la calle, y eso me preguntan los vecinos, ¿qué tal el pilotaje, Eduardo Bataguía? Los patrulleros ya están todos instalados para que vayan inmediatamente a la calle. Hola, Eduardo, buen día. Ska bli utlyst gubben Sí, por supuesto, estamos muy, pero muy contentos con esta nueva cantidad de patrulleros que van a estar recorriendo cada una de las 17 ciudades que tiene La Matanza, y obviamente también estamos quintuplicando la cantidad de patrulleros, sino también de efectivos especiales. Hoy